batata, mboti bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika beno kulu luzibula makutu, luwa mambu. Diambu di mpasi, diambu di kiadi, muna balabala Pwama, kuna A15, mu commune di Matadi, kuna ntwala u centre hospitalier Caleb Medical, kedika muna mbela nzila yi nationale numéro 1, nkangu kedika mu nsiuka utomene yituka kibeni bufwana, kadi bamweni muntu ufwa muna balabala mu wunu ki kintatu, ki 13 ngonda octobre, mvu 2021. Nkangu uzingilanga kuna ndambu yina bata zayisa vo kedika muntu yuna banzeyi, banzayidi mu zina di Paulin. Ye mu nsangu zi babakidi gana kifulu kina, bata tuzayisa vo yo mpangi utusisidi mu zina di Paulin, yani una nlongi mosi uneni ukedi longanga ma cours bazayisanga vo ma anglais mu kizunga ki Kongo Central. Kansi diambu di kiadi kaka nde ku nima mvula keti zikwa, ukigana bubwingi mu kunwa malafu ma ngolu, ye uyambula kisalu ki kulonga, kisalu ki bankwa ngangu, ukuma kwani, ukifwa kwani buzengi. Mais tuka buna ka kita zayakana ko nki bima bi bineti ku lufwa, mana ka bazayakeni eti ko. Mu diambu dina bata lomba ku bantweni ye ku bambuta, ba bakigana bubwingi mu kunwa malafu, nde batala yo mbandu mu sa bawu diaka nga balenda mu kuyambula kifu kiokio ni. Mu ntangu bayantika bisalu bi kuyidika nzila tuka gana mbalumuka yi ya dibadi di Lumumba, tii ye kuna nsongi yi ntomboka Kasu, muna commune di Mvuzi, kedika nkangu uzingila kuna ndambu yina ulutilanga kuna utoma mona kiesi kifwana fwana, kadi bamona vo nzila itoma fwa ye fwasakana kibeni bubwingi. Bio bisalu biyantika tuka ngonda yi mai yi mvu wo tuna mu luve lu mfumu mbanza Matadi, Pathy Nzuzi wa Makengedi, kansi bata mona vo bisalu biobio ni bita niekina malembi malembi. Mu diambu dina, rédaction di Ma Bannière Télévision, yani pusenengi ku ndambu nkangu ye bayambidingi makeye mengi. Mu kilumbu ki wunu kedika nkangu uta mona nde kisalu ki kita salama muna nzila yina, ka kina kibeni ki mboti mboti ko. Mu diambu dina banluti nzila ye ntomabilu biakulu bi bilutilanga muna, kedika ka bakondeli ingo ko, kadi bawu ka bata lenda ko mu kusa vo babwisa mbundu, ye bata lomba mu kusa nde gouverneur uta sala intérim Justin Luemba Makoso, kedika katala dio diambu mu kusa vo dienda ku ntwala. En tout cas, buna flou na nzila yayi. Muntu batubila ba mbote, avant ni bana nzila, muntu masala te calcul bien bien. Mu zola subila ba mutindu yayi. Basala te bande mosi mosi. Sala ba permettre ba camion remonter ke kwandi. Ba mbala mosi, deux bandes mbala mosi. Mleka bate na mona doki vonza ke kwiza, pole vula ke na kwiza. Ye kuma terrasser. Balenda ve kumanisa tina même na décembre, ba ye koka ve. Po ba engins kele ve. Donc, fulu wasa na beto, donc, mpasi na mpasi kaka. Peut-être duta pe ba janvier. Ya matina même kisivu ke kwiza, ba ke lenda ba ve tina nsuka. Ba mama yeko na suba biba na mvwadu, ke katona stade. Sa ba kwenda mvwadu, ba futa ba 500 banda wa stade ti mvwadu. Mais bu wa mama futa 1000 francs, aller-retour 2000 francs, bénéfice kwa ba baka. Toujours ba mama na mpasi. Bantu be katwala kisalu na ville, ba nzila yayi. Ba mama ba futa leka 1500 ba na ville, ti mvwadu 1500 francs. Yeke mpasi, population na souffrir. Et ya, on est na gouverneur intérimaire. Ya na sala intérim na province, en tout cas, andi baka ki, andi aider beto, andi appuyer maire de la ville. Samu nzila kwenda plus vite que possible, avant décembre, nzila ya manisa. Pona papa gouverneur me tula diboko na poche. A me pesa maire de la ville. Bana la nzila ya kuma décembre ke manisa. Mais kana maire de la ville ka façon na mona play. Kuta loza ba kayasi ya ndambu ndambu. Et puis, sala za moko, na maboko, na maboko, na kusadila wo. Et puis, na mutu ne pe ba chauffeur, bana kusouffrir. Bana kusouffrir, katuka awa na stade, mutu nzila na Belvédère, kwenda na mvwadu, na ba embouteillage, katuka mpasi me kuma na bwala. Diambila kani zikala ye ingénieur Derrick, kansi ka zikedi ko mu kusa nde babaka ntendula zakulu zifweni, mu diambu kisalu ka kita kwenda ku ntwala mboti mboti ko. Ku nima kudiekisa bilumbu bi lukutakanu nkumbu zimbidi, kieleka mu kintatu ki 13 ngonda octobre mvu wo tuna, kisalamenengi kuna nzo kinzonzi yi nsi, lukutakanu lu babokilanga mu luputu vo plénière, mu diambu di kugana mvutu ku ma balomba ku ministre des Postes, Télécommunications, Nouvelles Technologies de l'Information et de la Communication, mu nkufi PTNTIC, Kibassa Augustin, mu mambu matadila kiufu ye ngiambila zituka mu kilumbu ki 29 ngonda yi septembre yo ilutidi. Mu diambu di mambu matadila ma appareil mobile disongidila mpaku yi babokilanga vo RAM. Ye yubaka ngindu yoyo ni honorable Claude Misare, yani kazayisa vo ngindu yi bwifi kata mona gana kati kifulu kina. Kadi yo mpaku ka yina izayakana ku kuleta, ye yampi ntalu yingi yina mu diambu di nkangu. Kansi kieleka mu kintatu muna mvutu, ministre Kibassa, yani zayisingi nde RAM ka yina mpaku ko, kansi yina mfutu wu ARTPC. Ye mu mambu matadila bwe bu ba nzimbu kwe kuziyenda, bwe nki basadila muna nzimbu zina, yani gana mvutu vo mana ka mena mu kisalu ki yani ko, bosi bata mu lumputu vo ka yani ko yu una gestionnaire. Ku nsuka, kieleka bampangi, yu yidika kiufu kiokio, baka ngindu ku dia kiufu kiokio ni lombelengi mu kusa vo mpaku yina yi RAM bakatula yau, bagonda yau, ye lombelengi kuna nzo kinzonzi yi nsi mu kusa vo bayidika commission d'enquête parlementaire, mu kusa vo balenda mu kuzaya banani babena muna kati ki mambu mana, ye buna ku nsuka nga balenda kubalutisa ku luyalu mu kusa babasambisa. Binati bi ntomabilu mi ndenga, binati bi ntomabilu mina mizitu, binati bi ntomabilu mi mabisi, ye bakulu banatanga tukutuku, ye banatanga bisikaleti, kani nkutu ku bakwendilanga mu malu, bakulu bana bena ku ntwala kisumbula kilendi bwa muna nzila. Mu diambu dina kilumbu ki bakembisanga nsi yakulu ndembama yi nzila, disongidila kilumbu ki 13 ngonda yi octobre yi konso mvu, kedika kiyilama mu diambu di kusa vo bigonsa bikadi bibingi ko muna nzila, mu kusa diaka nde kedika konso muntu kalenda mu kuzitisa nsiku mimina muna nzila, ye konso muntu kalenda mu kusoba nkalazani muna nzila. Bu tutadidi tuta mona vo bigonsa bi bisumbula muna nzila bifwana bikedi kala buna tuta nwana bufwana ye ndembama yi mu nzila. Kilumbu ki 13 ki ngonda octobre ki konso mvu, kedika kilumbu kiokio ni kitubambulanga mbundu mu kusa nde konso muntu kalenda mu kulanda code de la route, ye kanata ntomabilu mboti mboti, konda kukotisa bima bilendi kunata ku kisumbula, bonso kunata mboti mboti kuyambula bima bilendi kukotisa mvwalangana, go bilendi kunata ku kisumbula, bonso kunwa malafu ma ngolo, kunwa nsunga, kuyambula volant ku bantu bankaka nkaka, mu diambu ngeye ta mona tolu, ngatu mu diambu ngeye mu bela mu una. Kuzitisa diaka nsiku mi priorité mi kulutasana muna nzila, ye kulanda mabaya ma signalisation ma batula muna nzila, mu kuzaya nzila keti mboti wo yimbi. Ye ka tuvilakana ko nde ufweti lenda mu kuzaya diaka kintangu yilendi luta nkwenu muna nzila. Mana makulu mamboti bu tutadidi, kansi tuta mona diaka vo kedika nswalu ka milendi kala mimbidi mbidi ko, kadi mia minata diaka ku bisumbula bifwana. Ye konso ntangu ntomabilu ufweti tala wau keti biakulu bilunga bina mu kusa vo uzietuka mboti mboti muna nzila. Tuta bambula mbundu nde mu mvula 2002, mu mvula 2003, kedika bantu mu mbela 1 million bafwa mu nzila, ye ba balwala zimputa mu mbela 50 millions. Monde yakulu mu bisumbula bi nzila. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu u nkokila yi kilumbu ki wunu.